Leslama-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben axxam ittubarken. Ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa amek tzemrem ad tesɛum lbaraka-agi Ṛebbi. Ay atmaten d yessetma, acu d-yekkren gar-awen ass-agi? Ɛni ur tettemlaɛim ara ɣef ddemma n kra n taluft i d-yekkren gar-awen? Tellam d lmumnin? Ulac win ur nessin ara belli Sidna Ibrahim d lmumen ittusemma Xlil Allah. Ula d netta ijerreb tilufa imxalfen deg uxxam-is. Acu ken-iferqen deg uxxam-nwen ass-agi? Neɣ tɛedlem dima? Kul ass tettdumum di lemɛacra deg yiwen n ṛṛay? Ccher-agi nmeyyez amek nezmer ad nesɛu axxam ittubarken. Iyyaw ihi ad nmeyyez tura ayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi ɣef uxxam n Sidna Ibrahim, d tilufa i d-ikkren ad cergen lefṛaḥ d lemɛacra deg uxxam-is, iwakken ara neḥfeḍ amek nezmer ad neɣleb ccer i d-ikkren deg ixxamen akk n ddunit. Deg tmurt n Leqbayel, acḥal tettuḥeqqer tin ur nesɛi ara dderya. Acḥal d abrid ad tibru argaz-is, ulama tikwal mačči d nettat i iḍelmen, lameɛna d argaz-is ihelken. Tikwal ulac lehlak, d lebɣi Ṛebbi kan ad qqimen mebla dderya. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi belli tameṭṭut n Ibrahim, Saray, ur tesɛi ara dderya. Di lweqt-nni ulac ṭṭubbat iɣran ddwa am tura, lameɛna am zik am tura, tikwal mačči d ddwa ilaqen i urgaz d tmeṭṭut ur nesɛi ara dderya. Tikwal yelzem-asen ad ṣebren kan lebɣi Ṛebbi fell-asen. Ɛni mačči deg ufus-is ad yefk dderya i wid i yebɣa? Sidi Ṛebbi iweɛɛed-as i Sidna Ibrahim yiwen uqcic ara d-yuɣalen d lbaraka i leǧnas akk n ddunit, deg lweqt i yeqḍeɛ netta, ilan d lxaleq leḥwayeǧ irkul. Ma d Sidna Ibrahim iḥar, d amɣar i yella, yemken ur fhimen ara medden acuɣef ur yesɛi ara aqcic ara yewrten ayla-s mi ara yemmet. Yemken tameṭṭut-is tettru ala xaṭer aseggas itbeɛ-d useggas, mebla ma d-ilul aqcic-nni i ɛzizen. Yemken teḥka-yasen i tijiratin-is ayen i sen-iweɛɛed Ṛebbi, tura bdant ttaḍsant fell-as, imi d tamɣart, mazal thedder ɣef uqcic-agi ara tesɛu. Amek ihi? Ɣef wayagi, ila deg uxxam n Ibrahim mačči kan lḥazen, lameɛna umeččečču d imeṭṭawen ɣef ddemma n taluft-agi d-ikkren gar-asen. Ɛni akka i yella lḥal deg uxxam-nwen? Acu ihi i yeḍran deg uxxam n Sidna Ibrahim? Yettwakteb tekker-d Saray tmeṭṭut-is, temmug d tamrayt. Tḍebber ɣef urgaz-is, tenna-yas: "Aql-iyi yerra-yi-d Ṛebbi d tijert. Ihi, kcem-d ɣer taqeddact-iw Ḥajar, i nekkni yis ad sɛuɣ dderya." Deg lweqt n Sidna Ibrahim, akken i xeddmen. Ma deffir kra n lweqt ur d-tlul ara dderya i tmeṭṭut d urgaz-is. Lameɛna cfut, wid iḥessisen ddurt iɛeddan akken di lebda Ṛebbi ixleq tameṭṭut ad tili d tamɛawent i urgaz-is, mačči d tamrayt. D argaz ilan d amray deg uxxam. D netta ara imeyyzen ma ilaq-as ad yugi neɣ ad iqbel ayen teqqar tmeṭṭut-is, ad ixdem ayen i yessen d lebɣi Ṛebbi fell-as. Anwa i iḥekmen deg uxxam-nwen, ay atmaten d yessetma? Ma yella d Ṛebbi i yellan d amray ameqqran, ihi ad tesɛum mebla ccek axxam ittubarken. Acu yexdem Sidna Ibrahim ihi mi tḍebber fell-as tmeṭṭut-is? Ittwakteb, iḥessis i wayen i s-tenna, iqbel ṛṛay-is, ittu lweɛd n Sidi Ṛebbi belli di lweqt ilaqen ad yesɛu aqcic-nni i yebɣa wul-is. Yemken ila lmumen n Sidna Ɛisa yettḥessisen iḍ-agi, ilan di lḥala am tagi. Yemken ijerreb-ik cciṭan ad tetbeɛeḍ ṛṛay n medden, ad taɣeḍ tameṭṭut nniḍen, ayen tessneḍ mačči d lebɣi Ṛebbi fell-ak. Ma tuɣeḍ-asen awal, ad tafeḍ ddnub-agi ad k-yawi ɣer wayeḍ, dɣa cwiya becwiya ad tismiḍ lmaḥiba-k i Sidi-k, alaxaṭer tettuḍ i kra lweqt lamer-nni yeqqaren: "Ur ttemcabi ara ɣer lqurn-agi, xeddem kan ayen i k-iqqar Sidi-k." Amray n uxxam d argaz. Ma tebɣiḍ axxam ittubarken, qerreb ala ɣer Ṛebbi weḥd-s, ad k-isel, ad k-iǧaweb di lweqt ilaqen. Ulac ayen iferqen at uxxam am umuččečču d leɛyaḍ gar urgaz d tmeṭṭut-is. Yemken argaz ad iwet yelli-s, dɣa yemma-s ad tekker ad tɛeggeḍ fell-as, ad tesseɣli ddeɛwessu f uqerruy-is. Neɣ tikwal ttenkaren tismin gar tilawin izedɣen seddaw yiwen ssqef, dɣa lčaqlala i d-ittenkaren ad tettwassal deg uzniq. Ad yekcem argaz ad iwet tmeṭṭut-is, ad tt-yergem, dɣa ur ttemlaɛin ara i ccher neɣ akter. Ɛni akka i yettili lḥal deg uxxam-nwen saɛa saɛa? Akka i yella lḥal deg uxxam n Sidna Ibrahim, ulama yella d lmumen. Acu yeḍran ɛni? Ataya. Ḥajar, taqeddact n Saray, tameṭṭut n Sidna Ibrahim, terfed s tadist, dɣa tuɣal teḥqer lalla-s. Saray tenna-yas i Ibrahim: "Ḍḍelm-agi i ttuḍelmeɣ fell-ak. Uqmeɣ taqeddact-iw ɣer yirebbi-inek, tura imi teẓra terfed s tadist teḥqer-iyi. Ad igzem Sidi Ṛebbi gar-iyi yid-k." Mebla ccek Ibrahim yerra-yas awal s zzɛef. Acu yelzmen deg uxxam n lmumen mi ara d-ikker kra n leɛraḍ am agi? Yettwakteb: "Ma terfam, ur dennbet ara. Lɣucc-nwen ur ittɣim ara ɣer uɣluy n yiṭij. Ur ttaket ara amkan i Iblis." Yelzem-asen i urgaz d tmeṭṭut-is ilan d lmumnin, ma yella kra n taluft i ten-iferqen, ad mlilen uqbel ara d-yeɣli yiṭij, ad dɛun Ṛebbi lwaḥid. Win gar-asen iḍelmen ad iṭaleb ssmaḥ sɣur Ṛebbi lakked gma-s, dɣa ad d-ters lehna deg wulawen-nsen imiren, akken i kan ara sɛun axxam ittubarken. Ulac ayen ixerben lferḥ n wat uxxam am tamɣart iweɛren. Ɣurwet a timɣarin ittḥessisen iḍ-agi, ma ur teṭṭsem ara, ɣurwet ad tjemɛem deg wulawen-nkent terẓeg d tismin ara ineɣlen ɣef tislatin-nkent d warraw-nsent. Akken i yeḍra deg uxxam n Sidna Ibrahim, ulama illa d lmumen, yettwakteb: Saray mi teẓra Ḥajar taqeddact-is terfed s tadist, tebbehdel-itt s tismin, armi terwel fell-as Ḥajar. Ḥajar teḥqer lalla-s, Saray tusem f taqeddact-is. Ɛni mačči d tismin d lḥeqran i iferqen wissen acḥal ilulufen n ixxamen deg ddunit irkul? Kemmini a weltma yesɛan takna, ɛni d nettat i yernan fell-am? Tecbeḥ akteṛ-am, ɛla xaṭer kemmini tureḍ aṭas n dderya. Nettat tesɛa aqcic, kemmini tesɛiḍ kan tiqcicin. Ɣef wayagi i d-yerna fell-am argaz-im, yeɛni ɛla xaṭer yebɣa aqcic. Tura ul-im yeččur d terẓeg. Tettasmeḍ imi kem-teḥqer takna-m, teṭṭef amkan-im deg uxxam n urgaz-im. Lukan tzemreḍ ad tt-txenqeḍ. D tidet, ddunit tewɛer, ɛla xaṭer ayen ilan n ddunit ur d-ikka ara sɣur Ṛebbi. Ṛebbi d lmaḥiba. Ibɣa ad ibarek uxxam n mkul yiwen deg-wen ittḥessisen iḍ-agi, ad ikkes seg-wen mkul terẓeg. Ad ken-iččar s lɛafya d lefṛaḥ i d-ittasen ala ɣer wid yeldin ulawen-nsen i tafat d lɛefw-ines. Ilul-d Smaɛil, mmi-s n Ḥajar, imiren Ṛebbi ixdem leɛǧeb-nni i d-iweɛɛed i Ibrahim. Saray terfed s tadist, ulama d tamɣart, tesɛa aqcic-nni Isḥaq. Arrac-agi i sin tturebban seddaw yiwen ssqef, yeɛni win ilan d mmi-s n tidet n baba-s, lakked win ilan d mmi-s n taklit. Seg wussan-nni tzad lmeḥna deg uxxam-nsen. Armi yeṛwa Ibrahim, issufeɣ Ḥajar d mmi-s ɣer berra. Ɣur-s lḥeqq, d netta i d amray. Deg ufus-is ad d-yerr lehna d lḥadaqa deg uxxam-is, yak? D tidet ɛni? Yesɛa lḥeqq ad issufeɣ tameṭṭut d mmi-s ɣer lxali, anida ara mmten mebla aman d taseddarit? Xaṭi, ur yesɛi ara lḥeqq zdat Ṛebbi ad ixdem ayagi, lameɛna yeɛweq amek ara ixdem. D ḍḍlem-nni i yeḍlem i d-iwwin lhemm-agi f uqerruy-is. Aytmaten d yessetma, mačči d yiwet lḥaǧa i izemren ad yekcem deg uxxam n lmumen, ad yessexṣer lemɛacra d lefṛaḥ imezdaɣen-is. Mačči d yiwet lḥaǧa i yessexṣren axxam n Ibrahim. Mačči deg yiwen wass i yeḍran akk leḥwayeǧ-nni. Cwiya becwiya, di lweqt mi yettu Sidna Ibrahim ad iqerreb ɣer Ṛebbi, ad t-icewwer netta ɣef wayen i s-ilaqen, i d-tekker lḥala-agi. Acḥal i yeshel i nukni ilan d lmumnin ad neɣli am netta. Ulamma nebɣa s umenni ameqqran ad nesɛu axxam ittubarken, nettaǧǧa ad kecmen gar-aneɣ tismin, lḥeqran, ddunit d ccehwat-is, ameččečču, terẓeg d lbaṭel. Amek ara yemneɛ win yettwaṭṭfen di lḥala am tagi? Lḥemdullah, ulamma at ddunit ttbeddilen, Ṛebbi ur yettbeddil ara. Izmer ad iqeɛɛed mkul lḥala iɛewjen ma neqreb ɣur-s. Izmer ad iqeɛɛed abrid-ik kečč a gma, kemmini a weltma, yettneɛtaben deg uxxam yettwaɣelben s lmeḥna. Ila kan yiwen ubrid ara i awen-isellken i win ilan i lḥala am tagi. Qleb lɛafu Ṛebbi d lefdi n Sidna Ɛisa. Ma telliḍ ayagi d amasiḥi, qleb kul ass nniɛama d lbaraka n Ssid-ik. Ṛebbi d tidet, mi yeẓra Ḥajar deg lmizarya-ines deg lxali, d tama n mmi-s yettmettaten s fad, yenna-yas ad tekker ad tuɣal ɣer lalla-s, ad tili seddaw ufus-is. Ifka-yas diɣ lweɛd, d lweɛd ibedden ar ass-agi i leǧnas waɛraben, arraw n Smaɛil. Ṛebbi yellan d Ṛebbi lmaḥiba, isken-as i Ḥajar anda tezmer ad taf aman ara isellken mmi-s seg lmut. Am akken Ṛebbi di lmaḥiba-s yettqellib ar ass-agi, ad yeldi allen n wulawen n wat Smaɛil, ad fehmen ihegga leslak fell-asen deg Lmasiḥ. Ṛebbi d Ṛebbi uzmir, iceggɛen tlata lmelaykat ad smektin i Sidna Ibrahim belli d netta i s-ifkan mmi-s deg tewser-is, akken i t-iwɛed. Aytmat d yessetma, Ṛebbi yezmer i kullec. Ulac lḥala iweɛṛen i t-iɣelben. Ula d lḥala-k, lḥala am kemmini iḍ-agi. Qerreb ɣur-s a gma. Qerreb ɣur-s a weltma s ubrid awaḥid i d-ihegga fell-aɣ akk deg Lmasiḥ. Ad k-yefk tura lɛafu, ṣṣber, tazmert, lbaraka di mkul lḥaǧa. Akken i ula d axxam-ik kečč, axxam-im kemm, ad yuɣal d axxam ittubarken. Llan wid iqeblen ayagi yiwet tektabt ittusemman Un foyer heureux. Lameɛna, i wid ur nqebbel ara mazal tektabt-agi, ad tafem deg-s nnehhu n wawal Ṛebbi i wid yettqelliben axxam ittubarken. Ma tebɣam ad tqeblem taktabt-agi s tafransist neɣ s taɛrabt, ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s teqbaylit. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Un foyer heureux. Axxam ittubarken. Taswiɛt-agi nesɛa kan yiwet nnuba, tin n lǧemɛa ɣef 10:30 deg tmurt, ɣef 11:30 deg yiḍ deg Fransa, mkul lǧemɛa. Ma deg lexrif, ma yebɣa Ṛebbi, ad nesɛu nnuba nniḍen zik cwiya, i wakken wid igganen zik ad tt-slen uqbel ara ṭṭsen. Tajdiṭ-agi ad tebdu wussan ineggura n septembre. Nnuba yiḍ-agi, am tin s teqbaylit, mkul ddurt tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, aytmaten d yessetma.